mandiphume ngalendlela idlula apha eBhisho kanjani. Hey, kutheni yaske yanhle kangaka lendlela? Yavuleka. Hey, kutheni ngathi ezibhodi zithi mandihambe straight nje? Tyhini yandijikelezisa lendlela. Ndangena eBhisho from N2. Chwa, kungekho no stop lo. Shwi, mthebelele kanjalo. Oh, yila Breibach Bellstone interchange le isanda kugqitywa. Oh, nale iya eQumrha iyenziwa ukuze ifane naleya. Hey, kubhizi impela apha. Hayi ke ngoku. Umntabakazi naye seyoba idolophi nangoku. Highways, zi-byways, kukho igarage kweli cala, ihotele kweliya. Ndigqibele nini kanene kweli cala? Ndafika nangexesha elifutshane kangaka ekhaya. Hayini, utsolwana, uhamba ngevrupa nawe ngoku, awusemhle wethu. Hayi wethu kwazi khame manawe, mamela kaloku. Ndiye ndafumana noko kulaa msebenzi yokulungiswa kwendlela neebhlorho neentwanana ke wethu phaya kwisiqalo Youth Fund. Kodwa oko bendisebenza kweli cala, ndiyibona inkqubela nokuthriva kobomi babantu nee-SMMEs. Kodwa hayi, andikhange ndiyazi ukuba ukwakhiwa kwale infrastructure inwenwe kangaka e-Eastern Cape kulo nyaka mali sikuwo. Hey, uyibonile yona laa ndlela yenziwayo? Enseliza kugqitywa phakathi kwengqushwa nemakhanda. Yho, ayintle. Mna sana andisabawela ukuhamba kulaa ndlela athi uPremier abuyane yenziwe yantle, uhamba ube nesiyezi kuyo. Mamela ke, iBreibach Bellstone interchange kaloku leyo. Hey, ntwana, kube nesiyezi mna yandibetha ndadizela ndlela. Lisongololo mfondini, ijika okokoko uzibone sowugagana nezinye imoto. Niqhube kunye ke nibheke phambili without a single stop sign or robot. Wow. Anisancokoli kamnandi nje, niyagigitheka kumnandi apha. Sana sincokela ngale infrastructure development ininzi intle kangaka e-Eastern Cape. Inene mntaka ungalahleka. Hayi sana unganixeleli kaloku kuseDubai nalapha. Hey, iDubai etheni na wena leyo noNkqubene? Hayi kaloku bamelani. Kwathiwa kaloku iDubai iqhele nje ngolwahlobo. Kwagcwala iitruck nemitshini emikhulu yokwakha, and all of Dubai was turned into a construction site. Oh, isuka apho lento ndandiyiva kuDiya Yes. eyithetha ku-State of the Province address injalo ukuba kwazi. they will turn Eastern Cape into a construction Construction site. site. Ndabe ndingazi kwa Dubai ke mna, kodwa ngoku nantse emehlweni am sana lo Dubai. Eastern Cape as a construction site. Kanti ke anikaboni into nina. Shini? Kukho le ndlela yenziwayo kuthiwa i-N2 Wild Coast Highway. Kwakhiwa ibhulorho phaya elusikisike ewela kulaa mlambo phaya eMsikaba. Wena? Oh, second eva yazi ngayo. Khawundixelele ke Nqwele, yintoni le ngxolo inkulu kangaka ngale Msikaba Bridge? Ayikagqitywa mos? Kanti ke selizawugqitywa. Wow. It will be the longest cable stayed bridge kwizwekazi iAfrika. Hayibo. Anindiyiva nini? Iza kuba yeyona bhulorho yakhe yande ebanjwe ziintsimbi phezulu. Ihamba phezulu kungekho neentsika ziyixhasile ke apha esiqwini sayo. We ndathi ndacinga ubudiya wakhe wathi ungacimba ibanjwe nguyise ubuqu. Uyeva ke? Hayi Nqwele, awufuni ukuthi eyona inde eMzantsi Afrika? Ndithi kuwe kwizwekazi iAfrika liphela. Hayibo. And baninzi ke abantu abaqeshwe pha. Oh, ndithetha mna osochwepheshe, ii-SMMEs nee-labourers. Kugxothwa ikati eziko, ndithi indlela izawubaleka mfundi indlala. Hey, hayi ke ngoku zinkulu ezi zinto uzithethayo Nqwele. Hi, Eastern Cape, the time to thrive is now. Hey, ifowuni kabani naleyo? Yeyam Qupsi, yeyam torho.
Hello. Kwazi, hi. Hayi, nguwe Chomi. Ewe kwazisto. Hey, kutheni ngathi sowufikile emsebenzini nje ngeli xesha? Yhu, kaloku laa ndlela ibiyigravel yenziwe yayitha ngoku. So Wow. iteksi ikhawuleze ifike. Oh, that's great. Ndikhumbula kaloku sithi ngenye imini awukwazanga nokuya emsebenzini. Indlela yayimtyibilizi, iiteksi azikwazanga kahamba. Uyakhumbula? Hayi ngoku into ziye zaba ngcono sana. Yo, you know what? Hayi Shem, uyazama urhulumente wase-Eastern Cape. Qha singabantu sithi akenzi into kuba ingekafiki kubo iproject. Kanti iyeza. Uyakhumbula mosupremia in the last supper wayethetha into yokwenziwa kwezi ndlela. Yes. Zonke ke ezi ndlela zethu pha eMkanduli, eKukama, ngaphaya mani eSarah Baartman Municipality, Wow. ePort Alfred, eNtabankulu nezinye wethu. Ziphuma pha kulaa project zezigidigidi ngerandi ibibhajethelwe. Oh, okay. Ndiva ngekuba ujenga uthetha nje ukuba olu phuhliso lwenzeka emaphandleni ezidolophini ezincinci kanti nakohola bendlela Yeah. hayi luphuhliso lwekwenyani olujonge iinkalo zonke iindawo zonke akho khetho. Injalo. You know what, ndiyakhumbula ngoku kukho le program kuthiwa yi-Small Town Revitalization. Izitshintshile iindawo zethu yezidolophu zokwenyani, ii-paving, isenje uba ii-taxi rank ngoku zinazo nee-office. Yewethu yima. Uyithini le yokuba siya edolophini singenaxhala yeWi-Fi? Itsho kuqala nomimi. I-Wi-Fi xa ume ngakwezinye ibuilding. Ungena nakwi-internet efowunini. Sana lwam. Ooh, that's so Yima. nice. Yima, sorry Chomi, ibhosi yam iyandibiza. Okay, thanks for checking up on me, Chomi. Keep on thriving, ke Vaswini. Hayi kaloku, Eastern Cape, the time to thrive is now. Bye. Oh, soziyeke kanene wena uthetha. Bye, Chomi. Bye.